Witam serdecznie. 2023 rok, październik i droga sam przewodnika. Dalsze opowieści związane z wczorajszą moją wypowiedzią i wprost z działania tego odcinka czasowego, którym jest bardzo ważny dla nas. Przede wszystkim dla tych, którzy funkcjonują aktywnie w życiu. Wodnik ma za zadanie zmienić rzeczywistość. Nie zawsze to wychodzi na dobre. Powodem chociażby powstanie kościuszkowskie, czy wszystkie powstania, jak to się dosyć często mówi, w Polsce, łącznie z powstaniem warszawskim. Tutaj jest mały problem, dlatego że jeżeli mamy powstania i bierzemy to powstanie w getcie, też było heroiczne. Dlaczego? Dlatego, że nic więcej już nie pozostało. Wszyscy wiedzieli, jak skończą i trzeba było podjąć decyzję, czy lepiej zrobić ten cały świat pewną agresję, czy też nie. Tak samo myśmy postąpili. I w gruncie rzeczy tutaj właśnie to wyzwolenie, które szło od strony Rosji, właśnie Wodnika, nikt by się nie spodziewał, że nagle Wodnik nie pomoże, co miał w zapisie. To, co dzisiaj nadal osoby, które wierzą w ten typ myślenia, i o dziwo, że cała ta struktura społeczna dzisiaj, a właściwie cała nasza władza również zmierza w tym kierunku właśnie wodnikowatym. Chce lepiej dla wszystkich, nie patrząc na to, jakie są konsekwencje. Konsekwencje są czasami wręcz nierealne. Kto nie pamięta czasów sanacji, bo ktoś powie, ale proszę pana, pan nie żył w tamtych czasach. Oczywiście, że nie żyłem w tamtych czasach, tylko wszyscy koledzy mojego ojca i mojej mamy żyli w tamtych czasach. Moja mama w czasie powstania warszawskiego robiła maturę, więc łatwo obliczyć, a mój ojciec studiował na Politechnice Warszawskiej i był na drugim roku, kiedy wojna się rozpoczęła. No więc nie był to człowiek, który miał niedojrzałe myślenie, tak jak dzisiejsi starsze osoby ode mnie, przypuśćmy o 10 lat, które bardzo często się wypowiadają na tematy, o których w ogóle nie wiedzą. I dlaczego? Dlatego, że ich rodzice z kolei albo zginęli, albo oni byli pod wpływem, wychowali się w tym świetnym kraju, gdzie w każdej klasie istniały 3 albo 5 portretów, bo Marks, Engels, Lenin, bardzo często Stalin, no i jeszcze na przykład Bierut. I to były główne marzenia doskonałości, świetności, wolności. Jeżeli wolność będziemy przeobrażać sobie w ten sposób, no to daleko nie zajedziemy, bo co tu ukrywać, ale dzisiaj te osoby szaleją i uważają, że mają patent kompletnie. Co jest? Jakieś dziwne owady. Mają patent na wszystko. Przede wszystkim na kulturę i na poziom w założeniu wykształcenia czy działania. Bo im się wydaje, że ten czas
był dobrobytem, bo był dobrobytem, dlatego że wszyscy marzyli o nowej Polsce i mieli siłę po niewoli niemieckiej, faszystowskiej. Nie zdawali sobie sprawy, że wchodzą na ileś lat w niewolę sowiecką. Ale ci, którzy funkcjonowali w czasach poprzednich, czyli przedwojennych, pamiętają doskonale Berezę Kartuską i pamiętają, kto tam był i dlaczego na przykład te osoby nie zostały wydalone czy pozbawione jakiejś, tylko po tym okresie gloryfikowane i doprowadzone do stanowisk nieomalże nieosiągalnych dla osób, które nie należały do tej samej, no, powiedzmy kolokwialnie, śmietanki czerwonej, albo jak to woli, zarazy czerwonej, bo tak też to istniało, a dzisiaj te osoby próbują, mało tego, było bardzo łatwo zdobyć wykształcenie wówczas tym osobom, a jeżeli nie zdobyły, to wyjeżdżały gdzieś sobie do bratnich krajów i tam robiły karierę. Chociażby najbardziej ulubiona przez tak zwanych wspaniałą złotą młodzież, czerwoną oczywiście, Komsomolka, która po pierwszym, powiedzmy, że kursie dawała szansę na zostanie pierwszym sekretarzem w jakiejś tam jednostce fabrycznej czy gminnej, ale po 3 latach już dawała wolny wstęp na wszystkie uczelnie, a po 6 latach dawała możliwość pracowania w mediach, czy w konsulatach, czy gdziekolwiek. I to już było stanowisko, zresztą takich osób w mediach współcześnie mamy od groma. Zresztą sam współpracowałem właśnie z takim człowiekiem, który właśnie Komsomolkę przeżył tą 3-letnią i oczywiście, że tak. A dlaczego ze mną pracował? No bo zrobiło się niewygodnie i trzeba było uciec na ciepłą posadzkę, co nie bardzo pasowało, bo mnie pensja poszła tak gdzieś około 400 zł do przodu, a normalnie by poszła 20 zł. Także tutaj ta wolność i z tej wolności nie mogą się wyzbyć te osoby. To oglądając ostatnio wielokrotnie, przede wszystkim Facebook pokazuje te osoby i one są wręcz krzyczące, wręcz wymuszające. O, jeszcze jeden. Ja to chętnie tutaj powyciągam je. Jakieś licznotki. Już są 3. Nie wiem, czy chcę więcej. Wystarczy chyba mi nie 3. Przez najbliższe dni będę tak sobie tutaj zbierał, aż bo któregoś roku zbierałem prawie wiadro i potem nie miałem co z tym zrobić. A kasztany są dobre w pewnym sensie do takiego działania radiestezji, ale zaznaczam, tylko do Wielkanocy. Już w momencie Wielkiej Nocy trzeba je gdzieś oddać, je najlepiej przestrzeni, niech sobie rosną gdzieś. Lepiej nie trzymać i nie zostawiać, ponieważ zaczynają bardzo ostro promieniować. Po prostu działają ze względu na to, że rozbudzają się i promieniują.
I tutaj jest to samo. Tutaj jest to rozbudzanie i to promieniowanie społeczne tamtych warstw. Są to dzisiaj osoby troszeczkę starsze ode mnie i ich dzieci, czyli dzieci, które dzisiaj mogą mieć dzisiaj około po 40 oczywiście, albo około 50. No i zaczynają być, no, nie ukrywając, wnuki. O dziwo, przez pewien moment w historii naszego kraju były tak zwane przymusowe emigracje. Te przymusowe emigracje rozpoczęły się jeszcze za czasów Kościuszki, no i wtedy powstawały tam te, powiedzmy, obszary typu polonijnego, tak jak Warszawa, Częstochowa, czy Zakopane, czy tam jeszcze jakieś. Ale to jeszcze nie było tak szalenie silne. Ale wówczas, kiedy powiedzmy, że nastała właśnie moda na sanację i zlikwidowano Narutowicza, to rozpoczął się nurt, który uciekał z terenów przede wszystkim miast i kulturalny, nazwijmy. No i wtedy wyjechano między innymi do Stanów Zjednoczonych, założono Broadway, Hollywood i tam jeszcze inne pokrewne, właściwie w każdym punkcie historycznym. Ale to nie jest najważniejsze, bo najważniejsze jest to, że ta grupa nie za bardzo to Pola Negri, także jeszcze inni słynni aktorzy i producenci przede wszystkim światowi tam stworzyli ogromne działania. Tam też nie było łatwo, bo Edison też miał swoje pomysły i jeszcze różne rzeczy, które lepiej tutaj nie dyskutujmy na ten temat. Ale dlaczego mówię o tym? Bo to jest wodnik i teraz popatrzcie, kinematografia należy do znaku następnego, czyli do ryby. Ryby za lada moment już ruszą do ataku i tutaj to przejście jest w tej chwili bardzo mocno eksponowane, mimo to, że ono było wcześniej, oczywiście niektóre wywiady, czy pokazy, czy cokolwiek, tylko chcę Wam pokazać, jak Dwadasamsy pracują, jak to wygląda, więc ta wolność poszła automatycznie w media typu kinematografia i nie tylko kinematografia, bo za tym poszła chociażby ta sytuacja bardzo, bardzo dziwna i w pewnym momencie także ktoś powie, że ja mieszam bardzo czas. Oczywiście, że mieszam czasem, dlatego że tutaj należy do tej osoby uporządkowanie tego. Ja tylko rzucam po prostu temat, tak jak Deniken chociażby, a resztę już musicie sobie sami przetransformować w swoich szarych komórkach i w tych komórkach odnaleźć, co się stało, bo sam okres 39 i mamy chociażby łódzkiego w Łodzi pana, który tworzył wiersze, czyli Tuwima, który nagle się znalazł w Stanach Zjednoczonych. No i nie tylko Tuwima, bo także wyjechał Einstein, wyjechało mnóstwo tych osób, które jednak orientowały się, a dla zabezpieczenia
brat pana Tuwima pojechał w drugą stronę, czyli do Rosji i znalazł się stamtąd, gdzie przyjechał potem z armią tą kolorową, bardzo tak krwistą. No i był na Łódzkiej Akademii Medycznej takim człowiekiem, który egzaminował z marksizmu i leninizmu. Trzymał taką, powiedzmy, że antykatedrę, czy tam coś takiego, co no, oczywiście skłaniało wszystkich tych, którzy byli wielkimi patriotami, do studiowania bardzo długiego, dlatego też moja mama studiowała dopiero, nie pamiętam, czy w 54, czy w 56, teraz nie pamiętam, odebrała dyplom ze względu na to, że nie chciała zdawać tego egzaminu jako uczennica, która wyszła z maturą z Powstania Warszawskiego i to stawiało ją na takim, powiedzmy, że intelektualnym zaprzeczeniu tej sytuacji, która wtedy była, a dzisiaj oczywiście bardzo dużo osób, które wówczas klakierowały, świetnie funkcjonowały, zresztą ten Uniwersytet Marksizmu i Leninizmu bardzo długo był i dzisiaj, o dziwo, z tego towarzystwa jest bardzo dużo tych farbowańców i gdyby przejrzeć dzisiaj na przykład chociażby współczesną hierarchię świadomości społecznej, to byśmy się dowiedzieli, że takich osób jest mnóstwo. Oni zawsze powiedzą, że są Polakami. Oni zawsze powiedzą, że oni chodzą na wszystkie pochody pierwszomajowe, no i trzeciomajowe też z rozpędu po prostu, albo z niewiedzy. No i to buduje w nich jakiś taki świat magii, który ten świat magii bardzo często doprowadza do tego, że ten wodnik, tak jak wiedzą wszyscy historycy, ci, którzy uczą prawidłowej historii, co się stało z powstaniem tam, gdzie brało Kościuszko i jak to wyglądało, jak wyglądał wtedy no, ta rzeczywistość, tak jak działało no, wiele powstań, które zostały właściwie tylko, trzeba by się zastanowić, czy były one powodem do dumy, tak jak my to bardzo często realizujemy. Oczywiście, że z punktu widzenia patriotyzmu tak, ale z punktu widzenia człowieczeństwa to raczej nie. Teraz, co by się stało, gdybyśmy na przykład pozwolili na to i na przykład zrusyfikowali na przykład tutaj tereny Polski, albo na przykład przystąpili razem podczas II wojny światowej do wspólnej gry z Adolfem Hitlerem. Podejrzewa się, że raczej byśmy też przeszli pewną ewolucję albo podpisania i zostania rasą germańską, co by było bardzo trudne do udowodnienia, chociażby ze względu fizjonomii, czy dobrze, fizjonomii, tak. Chociażby tego względu, ponieważ nie jesteśmy aż tak brzydcy. Druga sprawa, że bałbym się pewnych zachowań, które są zachowaniami typu tej musztry junkerskiej, czyli tego działania, które jest bardzo w gruncie rzeczy w tamtych rejonach, a trzeba brać pod uwagę, że Słowianie sięgają aż po Ren,
Więc oni sobie nie zdają sprawy, że w gruncie rzeczy są zgermanizowani, ale ze względu, no chociażby jeżeli ktoś powie, ale o czym pan mówi, a Łużyce gdzie są? Proszę spojrzeć na mapę historyczną, zobaczyć gdzie są Łużyce. Jaki obszar zajmują i do kiedy Łużyce funkcjonowały i jak Łużyczan traktowały władze faszystowskie, czyli niemieckie, hitlerowscy. Jaką gehennę przeszli? Mniej więcej taką samą jak Akita Inu, to ta grupa w Japonii. Tam też był faszyzm. I trzeba brać pod uwagę, że tam bardzo ostro to traktowali. Zresztą, co tu ukrywać? To samo wobec Szkotów czy Irlandczyków, gdzie Irlandia do niedawna walczyła i to powinni Państwo pamiętać, którzy stworzyli Anglicy. I Anglicy przecież również działają w tej samej sferze. Dzisiaj wychodzi to na jaw, że korona należy już nie do Brytyjczyków, a do tej samej grupy, do której należą niby współczesne Niemcy. Dlatego tak bardzo buntuje się Austria i Austria się czuje poniżona, ale w tej grupie, dlatego my ze wszystkich, powiedzmy, krajów oprócz Jugosławii, oprócz jeszcze do tego, właściwie tylko Jugosławii, nie przystąpiliśmy do tego paktu faszystowskiego. Nie było wojska w rękach Hitlera, żeby Hitler miał Polaków czy Jugosławian za. I teraz trzeba brać pod uwagę, że Broz-Tito, zastępca Broz-Tito był Polakiem. O tym też trzeba wiedzieć. Który notabene, kiedy przyjechał tutaj Broz-Tito do Polski po raz pierwszy, opuścił więzienie, bo był aresztowany. Kiedyś Wam opowiem o tym, tylko wolałbym przy świadkach historii tej opowiedzieć, ponieważ znam fragmenty tej osoby, a dla mnie ci świadkowie nie jest żadnym problemem, ponieważ są w zasięgu, przypuśćmy, mojego ramienia. O, tak bym mógł to nazwać. I chciałbym jeszcze oprzeć to o dokumentację, jeżeli to będzie możliwe, ale możliwe, że tak. Więc tutaj mamy działania wręcz wiary w wierze. O, wierzę, zresztą co tu ukrywać, ale spójrzcie na czas stalinowski, który dzisiaj nadal jest modny. Zresztą co tu ukrywać, trockistów też nie brakuje. I jeszcze, no co tu ukrywać, marksistów i właśnie to, o czym opowiadał pan Caron niedawno, który odszedł i zalicza się do grupy świętych. I według mnie praca tutaj pana Caronia jest pracą chyba największą u podstaw, lecz wyjątkowo niespełniona do końca, dlatego że choroba, dlatego że czas, dlatego że pewne wątpliwości, no co tu ukrywać, niedowiary. A to niedowiary jest bardzo silne, także musimy zapamiętać jedną rzecz, że w tym wszystkim, co się dzieje, epoka wolności i tego wodnika nie jest zawsze barwą kolorową, ponieważ ona czasami uran doprowadza do pewnego szaleństwa. Uran jest planetą, która w pewnym momencie potrafi nas pozbawić jakiegoś
narzędzia czy jakieś części naszego życia w imię nowoczesności, tej uranicznej. Zwróćmy uwagę na mitycznego Urana, który jednak został wrzucony do Tartaru. I on tam jednak jest. I w tej przestrzeni, mimo że nazywamy to bardzo dobrym czasem, ten okres w mitologii, ale jednak skutki i działania są wyjątkowo, nazwijmy to, podłe. I teraz zwróćmy uwagę na te osoby, które są spod tego znaku wodnika, chociażby tak Tadeusz Kościuszko, czy jeszcze inni, i jak wygląda ich życie, nazwijmy to intymne, czy domowe, czy w tej na płaszczyźnie ich mieszkania. Tu jest podstawa skrycia całej intymności właśnie wodnika. Pozbawienie tego wszystkiego, to co właśnie się tak przyglądam, bo tutaj taka gałązka jest bardzo ładna. Tak, no może, ale nie teraz. Ja sobie ją tam wieczorem albo kiedyś może przyjdę, dlatego że ona jest tak okorowana bardzo ładnie, że może być bardzo ciekawa, nazwijmy to, podstawa do świec. Można by było powiedzieć świecznik. Nie zupełnie. Nie lubię tego słowa, bo dla mnie świecznik jest metalowy. A drewniany też może być, ale kiedy ma charakter, a to tylko wycięcie i pewien element. Właściwie, no, nie wiem, dobra, może za daleko idę, myśląc o przestrzeni wodnika, która zawsze wymyśla coś nowego i wtłacza to 3 razy powtórzone nie staje się tak, nie 2 razy. No więc właśnie to jest to, że tutaj mamy bardzo poważny dylemat, nazwijmy to merytoryczny, czy na pewno chcemy tego, co nas interesuje. Czy na pewno świat, w którym jesteśmy, o, takie 2 duże kasztanki. O ile tutaj jest, ale nie będę ich zbierał, bo już cała kieszeń jest wyładowana. No nie jest cała, ale troszeczkę ich jest. I w tym świecie musimy pojąć pewne zagadnienia, które te zagadnienia są bliższe temu roztropnemu punktowi, który nazywamy wolnością za wszelką cenę, co bardzo często jest wykrzykiwane w takiej przestrzeni właśnie. I ta przestrzeń pierwszomajowa, czy to nie jest 3 maj Konstytucji Wolności, które był zrobione ostatnim ruchem i wielkim wpływem, ale także utratą wolności, ale jednak jednocześnie wzbudzając podwaliny do tego, z czego korzystamy my w tej chwili i z czego korzystały późniejsze powstania, obojętnie w jakiej dziedzinie, łącznie z ostatnimi czasami, czyli z Solidarnością, która była wpędzenie nas, co tu ukrywać, przez pewną grupę
która nie zdaje sobie sprawy, że jeżeli bierze udział w takim manewrze, poddaje się pewnemu reżimowi właśnie wodnika i mogą zostać na planie tylko oni. Dlatego też wszystkie działania, jakie powstają, właśnie te rewolucyjne, one mają krótkie nóżki. I ta epoka, która przychodzi do nas i ona będzie miała tą charakterystykę wodnika, ona ma, przypuśćmy, 2,5 tysiąca lat, czy nawet 3 może mieć. I ten okres jest okresem buntu myśli wobec świadomemu rozumowaniu. Teraz, co to znaczy bunt świadomego rozumowania? Bo jakby to można by odpowiedzieć. Dzisiaj rozmawiamy, ale za 1000 lat możemy nie rozmawiać. Będziemy sobie przekazywać myśl za pomocą dzisiejszej intuicji, czy telepatii, czy jeszcze jakiejś innej sytuacji, co może doprowadzić do tego, że my będziemy rozmawiać mniej więcej na takiej zasadzie, jak byśmy żyli w świecie jedności. Ponieważ każdy będzie znał swoją rolę, ale nie w tej roli, jaką nam ktoś wyznaczy, co raczej w tej roli, która jest dla nas w tej chwili nawet niewyobrażalna, bo ta rola jest mniej więcej bardzo podobna do małego dziecka, które widzimy, że wzrok jego podąża za nicością, i mimika dla naszej percepcji wyobraża sobie, że tam ktoś jest, bo w rzeczywistości te dzieci widzą to coś, co tam jest, bo jest. I to jest ta właśnie niespełniona jeszcze w żadnych wyobrażeniach, oprócz tylko literatury, życie po życiu, czy jeszcze jakiejś innej, która udowadnia, że dusza istnieje, a wolność wodnika i Urana może doprowadzić do tego, że to, co nam zupełnie jest w tej chwili zbudowane z ogromnej abstrakcji, do czego dążyli właśnie między innymi wszyscy, którzy budowali te metody nacisku i chciano stworzyć świat i to, co się dzisiaj dzieje, czyli właściwie nie marksizm, co bardziej leninizm, stalinizm, faszyzm, czy Hitler, oczywiście, że tak, to co stworzył Mussolini, to co stworzyli między innymi Japonia i wszystkie kraje, które były na pierwszej linii frontowej i brały udział, więc one wszystkie rozwiązywały te rzeczy. To już za czasów Dzierżyńskiego bardzo mocno i głęboko wejście w świadomość buddyjską, czyli
przechowanie właściwie przez lamów tybetańskich i przekazanie do Mongolii wszystkiego, co było, ponieważ wówczas wiedziano o tym, że może nastąpić jakiś kataklizm kultury tej, więc przeniesiono, jakby stworzono następne miejsce i właśnie skorzystał z tego, co tu ukrywać, Dzierżyński, nasz zresztą rodak, i Hitler wysłał do Tybetu swoich, a przecież co tu ukrywając, do Shaolin i nie tylko Shaolin wysłał także Gierek osoby na szkolenie, w których brały osoby, które potem pracowały w niebieskich mundurkach. Także tutaj, ale teraz trzeba brać pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że zarówno jak i Tybet, tak i Chiny mają ogromną słabość do nas, do Polaków. Powodem jest to, że mieliśmy kontakty już bardzo dawne, to jeszcze za czasów średniowiecznych, za czasów szlaku jedwabnego i nie tylko, a Tybet między innymi przez tego oficera carskiego, który był wprowadzony bardzo głęboko, który szukał korzeni dokładnie Jezusa, Chrystusa z Nazaretu, czyli Joszuły, i dokumentacja jest, że Jezus tam przebywał. Nie umiem odpowiedzieć, czy po śmierci, czy przed, w tym okresie pomiędzy tym 12 a którymś tam rokiem życia. Na ten temat nie chciałbym się wypowiadać, bo nie wiem, ale ci, którzy znają zagadnienie, to oczywiście, że wiedzą. I to jest bardzo interesujące zagadnienie, dlatego że mamy wiele wspólnego w całej duchowości, w całym procesie myślenia chrześcijańskiego wspólnego z buddyzmem. I dlatego się świetnie rozumiemy i tak łatwo nam tutaj przyjąć to. Zresztą ostatnie doniesienia też troszeczkę wywrotne, ale to trzeba też zaznaczyć, że możliwe, że Chrystus był Słowianinem, co jest uwydatnione w świątyni, że jednym z kościołów Chrystus ubrany w szaty słowiańskie i to drzewo genealogiczne wypisane, więc bardzo możliwe, że przed nami jeszcze mnóstwo odkryć, co wodnik potrafi, i na tym polega właśnie rola urana, że uran zmienia całą historię. Tak, w tej chwili zmienia się na naszych oczach w internecie historia człowieka i chociażby Sfinksa, o czym zresztą tutaj każdy astrolog wie, jak obliczyć, ile lat ma Sfinks, ale ostatnio była podana taka geologiczna data. Nie sprawdzałem tego, ale to jest bardzo możliwe i wodnik ma za zadanie pokazanie i udowodnienie czegoś, czego nigdy nie było, a jest i staje się, krótko mówiąc, najprościej by było, a nie taka jest prawda? Mamy w tym momencie wszystko wypowiedziane, a Państwa zostawiam z jednym słowem, czyli idźcie drogą tą najważniejszą, z Bogiem.